Good evening akuluakulu. Kachimfeneka ndi bandula komabe tingokambirana nkhani sindimafuna kubwera chifukwa ndimatendepo mule komano ndaona kuti nkhani ndiyofunika kwambiri kuti tikambirane. Guys, ku parliament kuja kuli mkulu winatu yemwe akutchedwa kuti Frank Mbeta yemwenso ndi attorney general ndamene amayang'ana za malamulo kumalangiza boma kumbali ya za malamulo. Mkulu amene akuthawa kuti safuna kuonekera nawo ku public account committee makamaka pankani yokhudzana ndi Amaris Hotel. Kodi iye akudziwapo zotani? Akuthawathawa mkulu ameneyi ndikumane kuti akuthawa chifukwa chani? Mondilole ndifotokoze motere nkhani. Ku parliament kwathu ndizonena kuti achina baba malondera komanso ndiye kuti ndi timu yawo kumeneko yomwe imatchedwa kuti public account committee kumayang'ana makamaka za ndalama zaifa Malawi kuti zikuyenda bwanji enake sakuzisokoneza. Kunapezeka zonena kuti anayamba kufufuza nkhani ina yokhudzana na pension fund kunoti akuluakulu amene amayang'ana nthambi yomwe imasunga ndalama za anthu amene amagwira ntchito mboma kuti adzazilandire akazapuma. Kunena kuti nthambi imeneyo basitu anapanga ziganizo zotenga ndalama imeneyo nkupita kuti akagulire chihotela china chomwe chimatchedwa kuti Amaris Hotel mosatsata malamulo, ndipo zikuoneka ngati panayenda chinyengo pamenepopo. Kutsatira ndi kuti kululidwa kwa nkhani imeneyi kunapezeka zonena kuti basi akuluakulu aja achina baba malondera anayitengetsa nkhani ija ndipo mpaka napano inakapitirira. Iwowa akufunsa anthu amene akukhudzidwa makamaka ndi kugulidwa kwa hotela imeneyi kuti afotokoze zinayenda motani, kodi sipanachitike zachinyengo. Ndi akumafunsabe mmodzimmodzi mafunso ndipo mukumaona ena kumayankha zibwibwi pamenepo kumaona kuti zikuoneka ngati there is something fishy, pali china chake chimene chinachitikadi mosatsata malamulo ndipo ndalamazo zikuoneka ngati ena ake anazidya. Nawo anafunsa ndi kuti Gabriel Chambers yemweno ndi mkulu woyang'anira bungwe lija lomwe limayang'ana ndi kuti zothana ndi katangale kuno ku Malawi ACB kukampanikiza ndi mafunso kumene kuja ngakhale ankanama atalumbira kuti sanama kutenga baibulo nkulumbira kenako ndikumanama zadziwikanso chaposachedwa pompa kuti mkuluyo ankanama. Now from there ndekuti kumayiniranso kubwere mkulu wina yemwe akutchedwa kuti Frank Mbeta yemweno ndi attorney general wa dziko lino la Malawi, mkulu amene anasankhidwa ndi Peter Mutharika kuti aziyang'ana nkhani zokhudzana ndi malamulo makamaka kumalangiza boma ku nkhani za malamulo. Mkulu ameneyu ndizonena kuti nayenso amafunikira kuti akaonekere ndekuti ku committee imeneyi public account committee ku parliament kuti akafotokoze bwinobwino zikukhala motani, akudziwapo chani, kodi anamfikirapo ndi nkhani zimenezi kuti makosana awo amafuna kugula chinthu chimenechi nange anaperekako ndekuti nkhani zotani. Mkulu ameneyutu ataona zoti kaya madzi achita karondo anadya mkedeka, anathawa ndithu linalidzana I think Monday limenelo ananena kuti sindikwanitsa kuti nzaonekere pamenepo, ndatanganidwa ndikufuna ndi kuti musinthe nthawi yoti ine nzaonekereyo. Achina baba malondera sanachedwe anapezeka zoti tamusinthira nthawi mkuluyu kunena kuti muzaonekera lachitatu mmene nthawi izi zakwana ndiye kuti 5:30 madzulo. Ena kumadabwa tsiku limeneli ndi nthawi imene zinasankhidwa fwa chani, amafuna ndi kuti ampatse lachiwiri kuti akonze zonse zimene zikufunika kukonzedwa, komanso lachitatu lomwelo anampatsa tsiku limenelo cholinga chonena kuti agwire ntchito yake masana kuyamba mamawa mpaka kumafika nthawi yoweruka cham'ma 5, ndiye kuti azakhala alibenso chifukwa chonena kuti iyayi ndili busy. 5:30 azakhala ndi kuti wamaliza ntchito yake mkulu ameneyi. Koma chinachitika ndi chani? Chapezeka zonena kuti tiziti chachitika ndi chani, ndi chomwe chatibweretsa pano. Chapezeka zonena kuti mkulu ameneyi walembanso chikalata kunena kuti iyeyo sakaonekera ku komiti imeneyi kuti akayankhe mafunso. Walembatu choncho ndipo sanakuonekeredi leroli nthawi imene anawuzidwa kuti akapezeke kumeneko 5:30 sanakapezekepo. Kumufunsa bwanja kunena kuti inetu musaone ngati kuti mungandiuze zochita. Palibe amene angandiuze chifukwa chimene ndimadziwa ine nchonena kuti ofesi yanga ya attorney general ili ndi mphamvu zonena kuti iyoyo singayitanidwenso ndi ofesi ina iliyonse kuti zikayankha mafunso. Mwa njira iyi ndiye kuti a public account committee alibe mphamvu ina iliyonse yoyitanira attorney general office yawo kuti apite azikayankha mafunso. Akuti attorney general ndi wamphamvu kwambiri.
mwayiona mmene kuyendera pamenepo zomwe zikusonyeza kunena kuti iyeyu akuthawa ndithudi wathawa ndipono apapanso waneneratu muchikalata chimene walembacho kunena kuti ineyotu palibe amene angandiyitane palibe amene angandikhazike pasi ndikumandifunsa mafunso funso ndilonena kuti kodi iye akuthawa chani. Of course ifeyo tikambabe nkhani zokhuzana ndi ofesi yakeyo kuti amene iye akuzipo pa bwanji iye wapambana chani iye padzati ife sitimaopanso iyayi kumangogaza basi kugaza koma tiyambe nde kuti ndikufotokoza nkhani yonena kuti iyeyu kodi akuthawa chani chifukwa ukanakhala zoti ulendo wachiwiri akaonekera ndi kuti ulendo woyamba uja tinakanena kuti mwina anatanganidwadi koma apapa kungolephera kukaonekera ndi kuti mu ulendo wachiwiriwu zachita kusonyezeratu kuti ulendo woyamba ujanso kunali kuthawa mwayiona ndi tikhoza kugwirizana apa kuti no Frank Mbeta akuthawa sakufuna kuonekera pa Public Account Committee kuti akayankhe nkhani za Amaris Hotel kodi gawo lake iyeyo anapanga chani ngati Attorney General chifukwa ndiye kuti no iyeyo anali ndi mphamvu ndipo unali udindo wake kuonetsa zonena kuti zina ndi zina zisachitike mosatsata malamulo ndipo zikuonekatu apa kunena kuti zambiri kumene kudza zinachitika mosatsata malamulo mwayiona nchifukwa chake tikubwera pano kumakamba zonena kuti Amaris Hotel amafuna kutibera ndalama iyaye BCD zikukhala motere funsobe ndilonena kuti iyeyu nonso pano akuthawa chifukwa chani umathawa ukaona zonena kuti iweyo kumene kwako ndi kuti kuli danger malo amene ali danger onena kuti zako zikhoza kuyipira ndi amene umathawa. Now we can sit down ndi kumafotokoza motsindika kunena kuti mkulu ameneyi ndi kuti akuopa china chake chachikulu chimene chingachitike akakapita ndi kuti ku public account imeneyi akakapita kukakhalako ndi kuti akuopa china chake chikachitika kuti no kumene koko china chakecho ndi chani mwina ndi kuti akhoza kukayanikidwa pa mbalambanda kunena kuti anapanga zina zake olusanapange zimene amayenera kupanga kapena anapanga zinthu zolakwika. We are not saying kunena kuti anapanga zinthu zolakwika komano ma action ake ndi amene akutiuza ifeyo timayenda ndi ma action, we don't move by words zimene munthu akuyankhula koma timayang'ana zimene iyeyo akuchita. Ma action ake zikuchita kuoneseratu kunena kuti no Frank Mbeta akuthawa kuopa kuti mwina make zina zake zingakamuipire. Of course dzina lake la club likumakambidwa kunena kuti ndi mmodzi mwa anthu amenenso mwina mwake anathandizira nawo kuti chinthu chimene chichipezeke zonena kuti chigulitsidwe. Anyways nkhani kuyenda apatu ndi achinyengo komanso ndi kuti ndalama za Malawi aziphunzitsi amene akugwira ntchito kashati komweko basi tukandalama kawo kaja kumadula kachani ka pension wina ano akufuna aziponderere basi alemere nazo akamameta mbali nkhongo kusongoka ngati akatawa mwayioneti basi azenda mwa smart iwowo pamene maziphunzitsa aja akuvala ndi kuti mashati ajatu ndi kuti okwenyika kandalama kawo kasunga kuti mwina mwake kazamaliza iwowo kugwira ntchito azakhale tu ndikapanado nthawi imene thupi lizakhale likugonja kutsogolo kuno. Not fair at all. Anyways tikambe nkhani zonena kuti kodi iyeyo ndiye kuti akunzimva faka manena zonena kuti ofesi yanga simungayipange samoni simunganditane ine kumene koko ndipo inuyo musayirawo ndikakamiza ine BCD ine chani iweyo ni ndaniso iweyo ni ndani iweyo chifukwa pamene popo unayita kusankhidwaponso ndipita muthalika and munthu amene anakusankhayo tinayita kumusankha ndifeyo kumpatsa mphamvu zimenezo. Iweyo ni ndani iweyo kuti uzinena zonena kuti ine simunganditane chani uthawa chani iwetu uyankhatu zimenezi zikuyenera uyankhe ndipo upange clear dzina lako ngati ndiwe wosalakwa ndepitatu ukapange clear and it's high time sikoyamba kaka kwadu kasonkhani nake so complicating this guy kunena kuti so kayanapanga zachinyengo zina zake kaja chichane kuti nazatukaso chapakadapo kula ameneyi kodi sondera president mukunyengerera bwanja amene remove this boy, this is a boy uyuyu ndi mwana wa chabechabe onena kuti kanyamata kosaganiza sobwino kumana kuti atanyamata ndife oganiza bo. This is why now mukhoza khupira anyamata omamera mbali wa ndi anyamata ozweta kwambiri osaganiza bwino. You need to remove this guy mumuchosa ameneyi, otherwise this is not fair for
these people who are working for the government, the people who are serving this country, anthu amene akutithandiza dziko lino, madokotala, asilikali, aziphunzitsi, tikukamba za manesi, kayani ndani apolisi, these people akutithandizira kutitumikira dziko lathu lino. Kumapeto kwenikweni tizalephere kuwapasa ndalama. Awandi makesi ziro ajari mapezeko zonena kuti anamwalira kuyendera pension yawo, kumwalira kuyendera pension. Why? Chifukwa chonena kuti no ndalama zawo zijande kuti ena akanazipindira m'matomba. It's panotu nde mukhaularu inuyo anthu inuyo muzikhaula for kuti social media is there to expose you. Pangani zoyenerera muzaona tikukamba zabwino zaino, pangani zofoira nde will be after you, ende panoparu nde nyoyo kwa nyoyo palibe kuopana. Ena sondere kumamva yayi titseke social media mukunamaru kwambiri anthu eno simungayikwanitse. Olo ife you can take us down, some of us mukhoza kutipeza kuti mwatipeza, and then kaya you crack us down, kaya muti nyonga, kaya mutipha, we don't care about that. Chifukwa chani ifeyo tikapitano no kunena kuti somebody must come back again. Anayi mpaka letu mafunyeta kunena kuti ifeyo tikapita kubweraso fanzina muziwe zimenezozo. So you can silence kaya magaya Malawi Trends kana china Justin Tech mukhoza kwanyonga, koma what you have to know is ifeyo we are going to stand on the truth, and ifeyo tikapita kubweraso fanzina yomwe izakumvesani bene kuning'ina until inuyo mupange zolongosoka. Tisamakhale basi ndikumapyezana titseka social media chani mukunama kwambiri. And tikamanena izizi musonanga Justin Tech amene akunena izizi kapena imene kunena izizi, you should know kuti ti social media yonse, because ineyo ndikambali kamodzi chabe kochepa kakang'ono kwambiri ka social media is too big for you to take it down. Inuyo tangopangani zoyenerera. This is not fair. Apapa munthu uyuyu oyenera achosedwe uyuyu achosedwe ntchito ndithudi. Guys, ndodwala ruzi mfine tukoma ndakakamizika because nkhani iye tiyandilasa kwambiri pena pake poti no sindikuva bwino ya. This is not on it. Let's love our country. Tikonde dziko lathu tapangani zoyenerera. Ngati ndinosalakwa tapitani mukafotokoze muthawa chani mukachitaso nkhongozo akuti.